Televidente bon dia, so vivo directo for di Club San Martin na Santa Cruz, patras di misa di Santa Cruz, den cuadro di awe dia di Douane, Douane Dag, pa cual e momento aki e parada of e misa tuma lugar mainta ocho or y despues ta tin discurso di diferente mandatarionan, den caso aki nos tin Minister di Aruba, Ministernan di Kòrsou, Surinam, tambe di Boneiru presente pa asina selebrá e dia di Douanedag aki. Nos por a wak presensia tambe di douanenan ku a apoyá e paisnan ta di Reino tambe ku a apoyá nos den e por loke ta trata e Douanedag. Tambe nos a wak e douanero merikano ku tambe ta presente aki na Aruba tambe a hasi akto presensia pa asina duna sosten na e Douanedag di awe. Un parada ku a sali for misa di Santa Cruz i a bin terminá awoki na Club San Martin. Nos por wak tur personal di duana awoki ta drentando Club San Martin pa asina bai tin un resepshon chikito en kuadro di e dia di awe. Nos ta pendiente pa nos haya pa nos kombersá un rato ku den kas aki señor Roderick Cruz ku ta e direktor di e duana. Tambe nos kombersá un rato ku minister Xiomara Maduro i tambe e presidente di sindikato di duana. Señor Edward Maduro pa nos kombersá un tiki ku nan loke ta trata e kuadro di dia di awe pa nos skucha un poko mas kiko e dia di awe nifiká. Nos por wak tur e personal ku a kaba di tantu e grupo di drum e personal ku a marcha den e parada tur na e momento aki presente pa asina bai selebrá un rato en konekshon ku e dia di awe. Nos por wak e miembro di duana merikano tambe presente kinan, nos ta wak e eks presidente di sindikato tambe di duana tambe presente kinan. Cu tambe ta ta presente. Awe ta tin coro di duana tambe den misa Santa Cruz. Hopi interesante pa sa esey. Duanero mes tin nan mes un coro. Des cu nan coro nan a, den e caso aki, nan a canta den misa di Santa Cruz awe den e momento di e parti oficial di misa y tambe den parti di e discursonan cu a tuma lugar. Nos a bisa, nos a vivo directo for di Club San Martin, aki na Santa Cruz, caminda awe ta dia di dia di duana y nos ta wardando pa nos combersa un rato cu esnan cu nos a pidi pa un entrevista. Nos ta wak sacamento di potret un tiki mas riba e parke lot tumando lugar na e momento aki pa loke ta trata tur e ministernan, e sindicatonan, tambe e hefenan di duananan di tur e paisnan cu ta di bishita akinan. Bon dia. Ta bishita ki nan awe pa asina nos por tene un tiki mas di nan. Shornan pabia na tur nos duaneronan, ex duaneronan tambe, esaki ta un departamento di gobierno hopi importante dikon pasobra e ta e departamento ku ta genera e plaka den kaha di gobierno pa loke ta trata kontrol di entrada di produktonan i tur otro kontrolnan i tur e tareanan ku nan tin komo responsabel. Nan ta esun ku tin ku kontrolá promé ku kualke produkto yega na su agensia i tambe yega na su destino ku ta un supermerkado esakinan. Dus nos ta wak duana tin un tarea basta grandi sin konta tambe ku duana tin otro tareanan tambe den kosta, tambe nan ta kontrolá na aeropuerto, nan ta kontrolá karga, nan ta kontrolá bishitantenan tambe ku ta bin djafó. Dus nan tin un tarea hopi hopi responsabel pa kumpli kunele. Nos e momento aki nos ta wardando wak si nos por haya contacto rato cu un sea cu minister of den caso aki cu e director di duana y tambe nos tin e sindicato di duana pa nos conversa señor Eduard Maduro cu nos ta pendiente di nan e momento aki vivo directo for di Club San Martin na Santa Cruz. Tur duanero pabien awe riba boso dia logicamente un dia toch importante. Tabatin varios actividadnan den e dianan kico pasa, tabatin actividad di so compartir di softball, tabatin otro actividadnan deportivo tambe. Cada aña ta escoge un pais pa por celebra esaki y den caso cu e bia aki a escoge isla di Aruba pa celebra e dia aki. Nos ta pendiente pa haya mas di e loke ta trata nos entrevistadonan pa nos kombersá un rato ku nan. Nos ta wardando nan kaba di saka potret un rato den parke lot pa despues nos kuminsá ku nos parti ofisial di nos parti ofisial di e entrevistanan. Algun diskurso ku wòrdu papia awe ta e trabounan i e metanan ku nan tin komo gobièrnunan i tambe komo paisnan pa loke ta trata e mehorashon di duana, e trahamentu mas huntu ku otro ku ta posibel. Menos sa nos islanan tin sierto lasonan i tin sierto tareanan. Kombatimento tambe pa loke ta trata e droga i tur e otro kosnan tambe ku nos tin. Na momento ku nos por wak imágennan ku nos tin ku tabata un rato pasá den misa di Santa Cruz. Nos ta bai wak tambe imágennan tambe di e parada ku a tuma lugar awe mainta pa loke ta trata e pa loke ta trata e dia di awe. Nos ta pendiente akinan. Nos ta wak si nos por bai un rato seka nan, pa wak si nos por wak si nos por yega un rato seka esta ku nos ker entrevistá mainta mirando ku nan ta kombersando pafó na e momento aki riba parke lot i nos ta opta mihó pa bai kombersá ku nan un rato asina aki, sorry Spencer, pa nos por kombersá un rato ku nan, wak si nos ta kombersashon, nos ta bai kombersá un rato ku señor Roderick Cruz. E director di Duana, Sr. Cruz, bon dia. Sr. Vivi directo un rato pa Tele Aruba pa nos conversa un rato pa bien pa bien riba e dia di awe. Kiko e dia aki nifica pa bo naturalmente? Con a bay cu henter e celebracion aki? Ya, bon dia tur televidentes di Tele Aruba. E dia aki ta un dia special. E ta un dia special pa nos tur na Duana. Mi ta kere e famia di Duana ta recorda. E ta un. Ku nos tin un tarea importante den komunidat, tarea importante pa gobièrnu por haya e fondonan nesesario pa por kubri ku su debernan, pero tambe e hopi importante pa nos por hasi tene Aruba limpi di kosnan malu ku lo por drenta Aruba. Kiko ta e retonan, señor Cruz? Nos a wak bin varios kambio, Aruba no a bira mas chikito, den por tanto struktura nos a keda mas chikito, pero den servisionan, den kresementu komersial, produktonan, kada dia ta bira un reto. Kiko ta e reto mas grandi ku boso ta konfrontando ku e ultimo añanan aki? E reto ku nos ta konfrontá, mi ta bisa ku, manera bo mes ta bisa, eigenlijk ekonomia mundial a bira, a krese, Aruba ta importando tur kos i duana ta esun ku ta pará na frontera ora ku produktonan ta wòrdu importá. Trabounan a bira mas hopi, mundu bira mas lihé, nos ta haya awor aki e tempunan ei bo ta haya e kartanan ta drenta, bo ta bo ta wak nan, bo ta kontestá nan. Awor aki mailnan ta drenta na na trinta, 35 mail ta drenta pa dia, bo tin ku bo tin ku handle nan. Dus e trabou a bira mas hopi mas lihé. Nos tin mas trabou ta biniendo tambe, sigur den den e kuadro di landspakket, nos tin di diferente parti tin trabounan ta yega pa duana i tambe e E parti ku gobièrnu ta purba di di promové e konsumo lokal tantu komo tambe invershon na na isla. Tur eseinan ta trese mas trabou pa nos i e ta e ta un reto pa nos por traha mas efisiente, mas efikas, pero sigur sigur huntu nos ta logra. Bo ta bira moderno, bo ta bin ku website, bo ta purba di eduká hende pa stuka online. E ta yudando bosonan? Bo ta satisfecho ku esaki? Sigur ku si. Mi ta kere ku mi por bisa eigenlijk e kambio den e duana a kuminsá manera mi a bisa awor ei 30 aña pasá, mi a duna e speech den misa, 30 aña pasá, e aña aki ta 30 aña pasá ku a kuminsá ku Asikuda Plus. A drenta tambe a kuminsá ku kambio den e struktura, kambio den insiñas, manera di traha. Entretanto a bin despues di esey a bin hopi cambio. Nos a sali fi Asycuda, bolbe drenta bek, nos tin algun aña caba awor aki di 2014 ta trahando cu Asycuda World, dus un version hopi nobo y esey ta encera cu nos antes bo ta tarda un siman mas o menos pa bo haya bo carganan, awor aki e ta bay asina facil, hopi lihe cu den un dia bo por haya bo carganan. Nos ta sigui modernisa, pero si e peticion ta bay na tur e. E brokernan, na tur e importadornan tambe pa asina nos por traha hunto, pasobra ku Douane su pensamentu awor aki, e pensamentu ku nos tin ta pa nos por forma un customs to business partnership unda ku nos tur ta traha hunto, pasobra ku e no ta keda na Douane so pa por hasi trabou, Douane tin e trabou di kontrolá, pero ta keda na e importadornan tambe i e brokernan tambe pa hasi e trabou korekto pa asina por agilisá e trabou mas. Mas hopi pa duana. Señor Cruz, por ultimo, bo palabra tok di pabia awe na ex duaneronan y duanero actual. Mi ta kere ku esunnan ku ta ku penshon, nan por bisa ku nan ta duana ainda, pasobra hopi bia bo ta bisa una bes bo bira duana, bo ta keda pa semper. Dus na tur e penshonadonan tambe, komo nos tambe nos koleganan i nos tin nos bishitantenan di US Customs, di Hulanda ku ta trahando ku nos, di Kòrsou i Boneiru, mi kier a felisitá tur riba boso dia. Forsa, pasenshi. I sigui brinda e servisio ku nos isla Aruba meresé. Danki, señor Cruz, i danki pa invitashon di awe tambe. Éksito. Pasa un felis dia. Esaki ta director di Aduana, señor Roderick Cruz. Nos ta bay combersa un rato cu minister Xiomara Maduro y tambe nos tin sindicato SADA cu ta presente e momento aki pa nos combersa un rato cu nan pa asina nos trece informacion den cuadro di dia di awe. Nos ta wak ta bay tuma lugar un receptie paden den Club San Martin. Nos ta wak presencia di e ministernan presente, e lider sindicalnan, nos ta wak kinan e diferente invitadonan, medio di comunicacionnan tambe cu a bini di isla tambe presente awe pa asina por brinda nos e pa loke ta trata e e celebracion di Douanedag y nos ta wak tambe cuerpo di polis tambe haciendo su parti di seguridad pa loke ta trata nos ministernan di bishita aki na Aruba na e momento aki. Nos ta wardando minister Xiomara Maduro cu a bin combersa un rato cu un persona di Douane pa loke ta trata algun temanan pa nos combersa un rato cune pa tambe nos haya su palabranan di felicitacion pa e dia di awe. Nos ta bisa shona awe ta un dia grandi pa e duaneronan. Awe duaneronan ta celebra dia di aduana. Awe despues di un par di dia di actividad cu ta tin na Aruba nos ta bisa cu den caso aki awe a culmina esaki cu un ceremonia di misa y tambe un marcha di duananan y tambe awoki ta bay ta un receptie chikito den Club San Martin akinan na Santa Cruz mes. Nos ta wak si nos por haya Minister Xiomara Maduro un rat asina aki nos combersa un rato con el. Señor Maduro tambe ta ora nos. Señora Maduro bon dia. Minister nos ta vivi directo pa Telearuba. Pa minister esaki ta cay bo departamento di duana ta cay bo bo persona su maneho. Kiko dia a significa pa bo y con bo a wak henter e proceso awe y discurso cu a tuma lugar tambe? Bon dia, prome cu tur cos feliz dia di aduana pa tur e aduaneronan cu ta haci un trabou importante pa comunidad di pais Aruba y en especial pa comercio na pais Aruba. E trabou di aduana ta un trabou di honor, nan ta carga uniform y e uniforme mas cu claro ta trece cu nele un respet pa e trabou y tambe respet cu aduana tin den comunidad. Awe sigur ta un dia di hubilo cu a cuminsa cu locual ta un santo sacrificio di misa, so prome cu tur cos nos ta yama Dios danki pa su forsa, su sabiduria y su pasenshi pa cu e trabou cu tin cu wordo haci y mas cu claro awe nos ta yama bon bini tambe na locual ta e cuerponan di Corsou y tambe di Boneiru cu ta hunto cu Aruba pa celebra e dia importante akinan. Nos a hiba discurso di cual e orenan manera m'a indica no a hiba discurso como mandatario encarga of como por ehempel e ciudadano di pais Aruba pero nos a hiba un discurso como ser humano, como ser humano cu semper ta concentra tur dia ariba e parti pa busca felicidad y den esaki e orenan nos a comparti algun palabra di sabiduria y cu e peticion pa cada un di nos como ser humano reflexiona ariba e parti akinan. Pasobra na fin di dia, despues manera nan ta bisa di mandato, di funcion, di uniform, ta e ser humano ta esun cu ta keda eynan y ta e ser humano ta esun cu ta den busca di su felicidad tur dia. Y awor aki nan mas cu claro e dia ta sigui, awor ki nan ta bay tin un rato pa ta hunto cu otro, comparti un rato y anochi tin un fiesta tambe pa asina hunto por celebra cu e otro cuerponan. Pues e dia awe ta uno significativo, uno tambe pa reflexiona ariba e trabou y tur locual ke ta trece cune importancia tambe denter di comunidad. Dus no solamente Con hendenan ta wak aduana na Aruba, pero ta un momento p'e aduanero tambe para ketu un rato y reflexiona ariba e oportunidad, e manera ta bisa responsabilidad cu e tin den su man y cu e uniform ta trece cune y mas cu claro e respet cu comunidad ta brinda na nan y e respet e orenan cu tambe aduana ta brinda na comunidad. Dus esey ta nos mainta. Minister, tambe ker hasi un pregunta. E departamento ta asina importante, ta trese e plaka den kar di gobièrnu. Tin planes pa mas personal, mas ekipo pasobra esei mi ta sinti ta hasi falta? Wèl, mi tin ku bisa tuvallig mi ta kaba papia ku señor Maduro. Mi tabata indik'ele ku si tabata tin un minister ku a invertí den lokual ta e departamentonan ku ta kai bou dje ta ta mi persona. Pero tur hende sa Aruba tin un situacion financiero cu a trece cune retonan grandisimo, sigur den pandemia e retonan ey a wordo multiplica, pero asina mes den tur esey nos a traha ke seriedad pa asina por a percura e orenanan pa tur departamento y pa aduana tambe por a conoce e parti avance. Avanse tecnologico, dus e parti di Asycuda cu cada bes e orenan ta wordo amplia y lo sigui wordo amplia e tempo nos dilanti y aña aki mes nos dilanti, pero banda di dje tambe nos a inverti den locual ta pa haya e klas necesario. Mi ta bisa e klas pa motibo ta cu pa dos, tres aña, debi na e situacion cu nos tin di protocol cu Hulanda, e ora eynan a scoge pa polis por a keda cu e continuidad pa haya klas y aduana e ora eynan mester a warda un rato. Pero despues nos a logra pa pone e klas eynan y awor akinan cu nos ta bay na un situacion cu nos bay conoce tog tiki mas mehoracion den maneho financiero, nos ta spera tambe di lo por bay tin pa por amplia. Tin cambionan, manera mi ta bisa, cambionan semper ta bini cu resistencia y p'esey ta bon pa keda na mesa di dialogo, pa papia cu otro cu e respet debido, pero sigur di mi banda tur locual cu ta e parti inversionnan cu ta necesario nos a percura pa esaki na medida cu nos por pa e wordo asi. Ultimo tambe, pasobra nos tur sa, den prensa semper tin e asunto dus di e cambionan salarial cu mester na momento cu mi a yega, Tabata tin un promesa di e tempu ei e ex minister Bermudez ariba mesa pero no a traha ariba e caminda cu bo tin cu yega prome cu bo yega na un landsbesluit. Nos a reserva placa na prome instante caba p'esei y nos mester a bay traha ariba tur e consehonan. E consehonan no a bini manera cu e señor Bermudez a duna como promesa pero no obstante nos a traha hunto cu e departamentonan pa ayorenan nos por a yega na tog Algo riba mesa dus di e cambionan y e cambionan aki a wordo introduci y e aña aki a habri caminda cu of el a cera caba aña pasa caminda cu por a brinda e salario no den e mes un manera cu a acorda cu señor Bermudez. Gobernacion ta continuacion, pero si ta asina kinanan cu e situacion financiero y tambe debi cu no tabata tin e parti dus di e consehonan, teniendo cuenta cu conseho di Departamento di Legislacion y tambe di Raad van Advies tabata tin cambio. Pero si ta asina kinan tabata tin e mehoracion salarial, e landsbesluitnan tambe a bay caba, pues e ora einanan nos a bin ta cumpli cu e inversionnan necesario pa cu e cuerpo. Pero cu tin reto, mescos cu ful e parti gobernacion, e ta keda un reto pasobra kier mas personal, pero nos tin tambe e rebahonan cu nos tin cu introduci den locual ta personal di gobierno, pero di asina mes nos ta keda inverti pasobra tin cursonan tambe cu a tuma lugar importante dentro di e cuerpo di cual nos a apoya y di cual ya caba fin di aña cincuenta, no, 38 di e cincuenta nan cu a bay. A logra pasa esaki pa por kapasitá nan mes i asina e orenan ta mas mihó ekipá pa e trabou aduanal. Minister, masha danki pa ta ku nos. Hopi éksito i nos ta keda pendiente pa un otro okashon. Masha danki, Babu. Esaki ta Minister Xiomara Maduro papiando ku nos e momento aki ku awor ta bai parti paden pa bai selebrá huntu ku direktor di Duana pa loke ta trata henter e dia di awe. Tambe nos ta bai kombersá ku presidente di sindikato SADA, señor Eduard Maduro. Señor Maduro, bon dia, pabien na bo tambe i Sigur un dia aki ku nos tin ku para ketu pasobra e departamento di manera mi a bisa Minister Maduro rato pasá e ta asina importante esaki ta esun ku ta trese plaka den kaya di gobièrnu. Komo sindikato kon bos ta wak e dia aki? Bon Babu, na promé lugá bon dia, bon dia tambe na tur boso siguidornan. Na promé lugá mi kier a manda un palabra di felisitashon pa tur e duaneronan tantu ku ta den dienst ainda i esnan ku a bai ku penshun pasobra una bes ku bo ta un duanambtenar bo ta keda duanambtenar. Boso por a tuma nota ta tin hopi penshonado awe na misa. Tambe un felisitashon grandi pa e rumannan di paisnan Kòrsou, Boneiru, US Customs na Aruba. Anto Boneiru tambe tabata tei i Surinam tambe a manda felisitá via mensahe. Esei ta korekto, señor Hoek. Na Aruba i mi ta kere rònt mundu hopi hende ta no ta aware, nan no ta konsiente e importansia di e kuerpo di aduana den un pais. Nos a bisa yen biaha, nos a ripití hopi biaha, kuerpo di aduana ta e kuerpo ku ta pará na frontera, esun promé yamá tantu pa pa kuida ku lokual drenta na pais Aruba, tanten ku nos tin lei di invoerrecht mester wòrdu kumplí. Tambe parti di no fiskal unda ku bo tin ku hasi kontrolnan riguroso pa pa evitá ku konan ilegal, merkansianan ilegal ku mester un vergunning, kosnan ku ta kontra lei drenta. Kimen dus kuerpo di aduana ta un kuerpo hopi importante na tur pais. Mi tin ku bisa lamentablemente nos no ta wak esaki ta reflehá na Aruba e importansia ku tur hende ta papia di dje. Nos komo sindikato semper ta papia esaki, semper nos ta trese esaki dilanti pasobra nos ta sinti i te dia di awe, apesar di tur e palabranan bunito ku nos por a skucha, nos ta sinti ku te dia di awe e kuerpo aki ta bandoná den tur aspekto, den tur manera, den tur forma. Djis na bo ehèmpel, toolsnan, nos falta hopi tools. Nos ta trahando ku sistemanan mas moderno, mas outomatisá, pero tur esakinan ta rekerí ku bo tin un tools pa vervang e parti ku ora bo a switch over di bai den e parti modernismo. Pero lamentablemente no tin no tin e partinan ku bo ta wak ku tin e e ta reflehá di bo doño trabou, gobièrnu, ken ku e ta ku ta na mando e momentonan, pero nos ta traha pa lanta Aruba, dus irespekto e persona ku ta goberná e pais e momentonan, Mañan e tei, otro mañan otro ta bin, ke men dus nos ta traha pa pais Aruba. Anto esei ta ku hopi hende ta lubida. Pais Aruba ta nos empleador, e ta nos dunador di trabou, a nos ta traha pa pais Aruba. Ora nos ta hurmentá, nos ta hurmentá pa kumpli ku nos pais i no ku un gobernante òf otro. Ke men dus ami mi tin bintitres aña dins, mi a wak hopi gobernante bin i bai. I tanten ku Dios na mi bida i salud esei lo sigui pasa tambe pasobra pa awor akinan mi no ta sinti ku mi tin ku bandoná e kuerpo akinan apesar ku mi por bista ku e demotivashon den e kuerpo ta masha grandi mes hopi mas grandi di lokual e tabata ta ora ku mi a tuma e sindikato over na final di 2015 nos a wak e demotivashon e e e bo sa e dolor ku ta biba den e duanero a bin ta krese mas i mas i mas. Djis na un ehèmpel, ora nos papia di tools, e invershonnan no t'ei. Duana aña pasá hinka den kai gobièrnu riba 340 mion den kai gobièrnu, kual ta tradusí su mes kasi un mion pa dia. Kasi un mion pa dia e kuerpo di aduana, apesar di tur e demotivashon, a hinka den e kaha di gobièrnu. Nos a splika gobièrnu na vários okashon ku ora bo tin e kuerpo motivá bo ta produsí mas. Kende anos ta bisa ku mañan ku nos tin un kuerpo motivá, e toolsnan in place pa traha kuné, pasobra awor ke nos ta hopi manká, nos ta hopi handicap pa lokual ta trata tools, nos ta sigur ku nos por surpasá kuatroshen mion trankil asina. Mester bin kambionan den den parti di boetebeleid. Kaminda ku awor kinan den nos konsepto hopi komersiantenan ta wòrdu privilegiá, ta pasa dor di woyo hangua sin ningun tipo di reperkushon pa nan. Anto esei ta kona ku nos ta keda bisa tur aña, nos ta keda ripití, bèrdat awe ta dia di fiesta manera di bisa, nos ta selebrá dia di duana rònt mundu, pero e dolor ta keda, e dolor ta e dia den dia afó, awe nos ta papia nos por papia bunita, nos por bisa yen konechi, pero si nos no pone den práktika tanto bal nos papia awe ora. Dios ora ta kere mihó nos keda sin papia, laga laat de boel maar waai manera di bisa, anto no hasi nada. Pero si bo ke papia bunita di e kuerpo di aduana, si bo ke elogi'é, si bo ke bisa ku e ta importante pa e pais, no era bo tin ku demostr'é ku hechos, no ku palabra. So tur hende por papia yin kos, nos por papia yin kos, pero manera ku e bientu duru ki ta supla, tur e palabranan ki ta bai pèrdí den e bientu aki. Pero ku hechos bo ta wak. Anto nan nos ta bisa ku nos ta keda lucha pa e partinan. Tin hopi kos ta andando, manera bos por a skucha wor kaba e parti di e landsbesluit salarishuis ta un un kuestion ku ta riba mesa, un diskushon formal manera di bisa ku nos tin ku gobièrnu aki desde 2019, pasobra di 2018 ku gobièrnu a drenta te ku 2019 tur kos ta ta kuk en ei wat betreft e salarishuis, reorganisatie tur kos ta bai yendo bon, tur kos ta ta falta solamente e manera di bisa e stap pa wòrdu tuma. pa formalisá esaki. Pero lamentablemente nos tur sa ku nos a nan a pasa nos un fastball òf ya awor ke nos ta den korte nos ta bai na korte un un kaso hopi grandi masal unda ku nos tin mi ta kere kasi 140 ámtenar di duana a bai den bezwaar ke men korte ta man yen di trabou. Nos sa ku korte tin hopi trabou mas ku otro ámtenarnan, esei ta un otro tópikonan en general manera di bisa ku awe bo bai den bezwaar pa un ko, ta te aki ocho nuebe luna bo ta haya un sita i djis pa bo wak kon drùk e ámtenarrechter ta ku kasonan di ámtenar. Hopi konan, hopi challengenan nos dilanti ku wat betreft prestatiemanagement etcetera, pero no na final dia nos ta bisti uniforme aki ku orguyo, nos ta keda lucha te unda nos por i mi ta kere. No ta keda nos nada otro di un bes mas felicita tur nos coleganan di tanto Aruba, Corsou, Boneiru, Surinam, di Merca y tur otronan rond mundo pa bien dia di aduana. Nos ta spera cu boso gos'e y trabou tin cu sigui. Danki señor Maduro, nos keda pendiente pa otro siman nos combersa riba otro temanan tambe. Ok, masha danki. Pa bien, exito. Aha, con bai cu bo? Sin tambe nos. Sindikato di Duana di Kòrsou. Sí, esaki ta nos kolega di sindikato di señor Margarita ku ta representá ABVO, un sindikato di Kòrsou ku tambe ta di bishita na Aruba. Señor Margarita, bon dia. Sigur pa bien riba e dia di awe, lógikamente, pa boso di bishita na Aruba komo Kòrsou. Konta nos esaki. Bon, bo sa no, esei promé kos nos ta yama un felisitashon na tur duana. Mi mes tambe ta un duana na Kòrsou, mi ta den direktiva di ABVO, mi a bini kinan pa e selebrashon. Nos ta bini kinan pasobra kada rat, kada aña ta selebr'é un kaminda, sea na Boneiru òf Kòrsou òf Aruba, pero den pasado tabata selebr'é asta na Surinam, pero esei a kai afó. Pero tin intenshon, manera mi a komprondé di e komishon, pa hasi el e mas grandi, anto pa e por yega un dia tòg na Surinam bèk. Kaminda bo tin kuater, sinku kuerpo, esun di Sint Maarten tambe huntu, kaminda ta bira hopi mas grandi, un selebrashon mas grandi. Kon ta ku duana na Kòrsou? Kon kos ta kanando di aboso? Na Aruba tòg tin poko preokupashon, manera bo mes por a skucha, pa bosonan kon kos ta bayendo di aboso? Bo sa, na Kòrsou ta mesun kos. Nos ta ta riba un trayekto pa revishon di nos landsbesluit, pero ya, ora ku gobièrnu kambia, e kosnan ta kambia, anto e hopi kos a kambia. Ke men nos no ta mirando loke nos ta mira un lus, pasobra nos ta ta den e partisipashon pa un landsbesluit nobo pa revis'é, pa wak e posishon hurídiko di e ámtenar. Awor aki ami komo ABVO, parti ABVO, nos ta mirando ke lus a bira manera un bela. Pasobra e komunikashon no ta dje bon. E ke men awe mi a mira, mi a tende mi kolega di Sada ta papia den misa, mi tambe e tin mesun preokupashon ku nos. Nos tambe tin un preokupashon pasobra nos kosnan tabata kana otro. Mi ta komprondé un minister ta bini, anto e otro e maneho ta kambia. Pero al final ta e kuerpo, e ámtenar ta keda sufri. Pasobra awor aki nos tin basta ámtenar ku nan posishon hurídiko no a wòrdu reglá ainda. Ta for di 2017 a kuminsá wak nan pa nan posishon hurídiko, pero e kos ta pegá un kaminda i un hende no sa unda e ta, a kambia e manera pa prosesá e manera di yega na e posishon hurídiko no otro bou di e gabinete di pek kisas, pero nada. E basikamente ora si nos ta mesun kasi mesun kos kiko ta boso plan pasobra aki na Aruba so ya señor Maduro a menshoná di bai kamin di korte pa derecho di trahadornan boso tambe ta pensa riba esei na Kòrsou? Komo sindikato ABVO te ainda nos no a nos tin esei den kabes pero nos no a yega einan ainda pasobra e kos ta pega un kaminda e posishon hurídiko dje trahadornan pero nos tin ku haña un kontesta ora nos kaba haña un kontesta i minister mes no por hasi nada Ku e situashon ora si nos ta keda un kaminda pa nos kuminsá un kaminda di korte pa trese un gelijkheid van beginsel. Pasobra den pasado tur e dos mandatarionan promé a hasi ora ku e kos a yega kaminda ta pega, a yega kaminda ku ta e minister a tuma sierto desishon pa trese un pas i trankilidat. Anto mi ta kere akinan tambe e minister Silvania tin ku bai tuma un desishon polítiko pa trese un pas i un trankilidat den e kuerpo. Pasobra ta. Netamente pa e posishon hurídiko dje personanan aki pa un palabra den e landsbesluit, den pasado kada be e kos ta pega. Anto ta p'esei nos tabata den un revishon pa wak kon leu nos por yega den un duana nobo ku reglanan nobo ku no ta bini ku kada be tin un kos tin ku bai pega na HRO den otro ministerionan, anto e duana ta keda sufri ku su posishon. Anto ora un hende drenta hopi yòn e ke mira su karera yega un kaminda pero si e keda pega. Foi 2016, diesshete tin hende pegá, foral e muchanan hóben ku ainda no ta ganando sufisiente, pero nan ta hasiendo e trabou sí dor di onderbezet di personeel. Anto den un kaminda así ku minister tin ku hasi algu. No lanta komishon rondó di e problema, anto nos no ta yega na solushon. Anto e miembronan. Di facto ta keda preocupa, nan ta trece nan preocupacion, nan ta cuminsa traha frustracion ta bin dilanti, anto e cosnan ey nos di ABVO tambe ta trata na evita den tur aspecto esey. Masha danki pa ta cu nos, pabien y hopi exito. Si, di bosan parti tambe nos ta desea tur e duaneronan di Corsou, Aruba, caminda nos ta akinan, Boneiru, Sint Maarten, den Reino, Surinam y Hulanda, ma mira hasta na Aruba e parti di Merca. Tur kos bon, hopi salú pa nos por sigui adilanti pasobra nos ta e frontlinernan, un dje frontlinernan di kada pais ku nos ta representá. Masha danki y éxito. Danki. Televidente, asina nos e final di nos transmision pa asina nos a trata e dia di duana. Nos ta keda pendiente ku nos, si nos tin kualke novedad nos ta bek den aire ku bo.